Yawqha navluf-anr bae uqduq tanq ma lawr. Ok, tiqpov tur naeq laf sher lawr. Naqliq tiq tsawrmawq dawqpae ni ngaq naeq-aer yawdzoer-awr nae yanuir tawflef-eu baqda mirnae arlawr. Iqnan guiqlanq shar-eu khoer nawmaf-euq ghanrcae danqbae-eu baqda mirnae, ngaq-anr khawf yawdzuq aqjeq tsuif nya arlawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq maqshar ni naqler taq-euq aryamq khoer myanrlar-euq mirnae arlawr. Mirnan nan jawr nar, ngar heugawr ngamaf-euq ngaq-euq pu-anr gawr maeqler-euq ma arlawr. Nar teumirnae, heujawr aernar, saqlaq-anr bae saqlaq ma-anr bae shar-euq ma. Ngar heujawr-anr ler-eu nya mae laf laer aqkar jawr nar, danrtav ler-anr tav jav-eu baqda mirnae, heugawr jawr-eu saqlaq ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer cawba luf-eu khoerghaq yawf nar bar ler-anr tav ler-eu baqda mirnae arlawr. Nar teumirnae guiqlanq huiqma yawf nyir deuq arlawr. Ngar lof-aer tsawrhaq-anr bae Miqyaer zmq-euq mirnae arlawr. Ok arlawr, tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-awq laer gur kar-euq arlawr. Tiq nyiq smr, laqkhaq. Tiq nyiq smr, laqkhaq. Maqlawr nya siq arlawr. Ok, aqlaf yurdov laf shir aqlaf. Ok, aqlaf yurdov laf de arlawr. พร้อม nya laf, arnavni ตั้งใจ nya laer ทดสอบ nya laer ทดสอบ ma. Morseq aer-eu tiqpov taev lar, tiqpov taev taev de, nyiq pov taq taev de. Arlawr, nyiq pov taq taev, tiq nyiq smr, lafkhoer tiqpov. Haeq-eu nar maqpawr mae. Lafkhoer tiqpov, tiqpov taq taev. Maqmaeq nya nya siq arlawr, maqtanq jaq nya siq arlawr. Lafkhoer tiqpov, tiqpov taq taev. Lof nar geur ler ghae mae arlawr. Ok arlawr. Guiqlanq huiqma arlawr. Iqnan haeqnymr tiqpov nar arlawr, yawqghaq navluf-anr bae iqnan ngar yamaeq-eu garkawv nar, Kalizaq huiqlar maqhuiqlar-euq garkawv maeq-eu laer ghae le arlawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf aqjox-aer huiqlar-euq Kalizaq aqjox ghae-eu ngar maqhuiqlar nya, ngar huiqlar mir-a. Yawqhar yawqha iqnan ngar maeq gar haw-awr nae ตรวจสอบ nya taef-a arlawr. Teumirnae Heqbyaer deuvma yawhuiq 5 yawnyir 13 lafkhoer nae 14-eu keuvni ngar gui-awr nae nymr heugar maqur ler mirnae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof-anr bae narhaq larkar-eu heulof-aer aertaq-euq mae. Nymr heugar tiqpov par gui pov ma de arlawr. 13 lafkhoer aertaq-euq, aqcoer dawrzaq yawqghaq navluf zaq mirnae yawtsaq yawdawr jeq-anr maqsiq nya. Dzar yawyaev yawghanr-aq, huiqlar-euq tsawrhaq-euq gharduq mae. Aqyawfmaf-aq, siqnya lar mawf, siqnya lar mawf nya, siqnya lar mawrnya larni ghawqmya pawv yadzaw-euq mae. Khoermirnae, yawmuiq jeq hawr-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav nya mae. Tiqkawv lof-aer ganq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha jan-eu ma. Jarlif yawqtsanr yawqdeuv navluf, nawq-euq ghaqkhaer ghaqzaq deuq-anr bae bofdov naeq-awr bi noeqdov-awr bi bofdov-euq mae laer ngaq ha jan-eu ma. Aqda-or, mq-eu mirtsaq dawqtawvluf byov-ir jir-euq lawr khawfni, nawq-euq dawq arbof bofzaq tiqbof taef-aer khawf maqbyov-ir nya laer khawf ngaq ha jan-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq dawq-anr narhaq-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqyawfmaf muiqdav lar taef-aq. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, aqyawfmaf nawq-euq lafkhoer huiqlar taef-a laer ngaq ha jan-eu ma. Ngaeq-eu jeq parlar, mr-eu jeq parlar, yawqjeq navluf parlar taef-aq. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu deuq-aq, Aqda Miqyaer-or, iqnan aqli heugar jawr-awr nae nawq-euq dawq yamaeq-euq laer ghae ma. Nawr aqli naeq-aer jawr-awr nae sheuqghae naeqlaf ngar noeqtmq duidui mir-a. Narhaq-eu deuq khawfni tiqpaw narhaq-awr tiqpaw dov-ir jeq maqbi pyeufni, aqyawf paeq-euq nymrjir lafkhoer narhaq urtaq-euq yawqjeq navluf yawshaef dovlar nyani, nawr jawr nae bosav naeq-awq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Nuinya taef-a. Jarlif ardeuv heudeuv nar, aqduimaf ya iqnan gui-euq Jarlif ardeuv heudeuv arlawq. Ok, tiqkawv lof-aer aqduimaf gui kar-euq arlawq. Ngaq naeq-aer guiqlanq dawq narhaq-eu tsawrhaq nar, Jarlif yagui de arlawq. Nar teumirnae, hageuf nya deuq tiqkawv lof-aer gui ma. Tiq nyiq smr gui ma arlawq. Aryamq heu myanrlar khawf, myanrlar khawf khawvlar-euq gar sharnoeq lef nar, nawmaf aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq pyeuflar paq-aer ghae-eu mae. Aerkhawf, nawmaf Miqyaer-euq dawq garkawv kawvma aqcawq maeqnaeq tsovnaeq laf-eu gar lof nga siq. Nawmaf-aq, dzar yawyaev yawqghanr maqdzaq-a. Aqcoer taef-aer dawrluf nga siq. Aqcoer dawrzaq yawqghaq navluf, Zaq mirnae yawtsaq yawdawr jeq-anr maqsiq nya. Dzar yawyaev yawghanr-aq, huiqlar-euq tsawrhaq-euq gharduq mae. Aqyawfmaf-aq, siqnya lar mawrnya larni ghawqmya pov yadzaw-euq mae. Khoermirnae, yawmuiq jeq hawr-eu aqjeq laer maqmuiq-eu jeq-anr tserpav nya-eu mae. Saflar paw huiqlar-euq Kalizaq, saflar paw huiqlar-euq Kalizaq, arbawr aqgeu bawr maqkaq, aqdirnyaf ka ghae nar, aqdirnyaf ka ghaq nar, aqjeq nga tiq ghaq nar, ghawqnymr turli-anr ka-eu, turli-anr ka de laer-euq ardzaeq-aer huiqha luf nga lawr, ardzaeq-aer fmrfu luf nga lawr. Aqjeq mirnae nar, turli-anr yawpoeq mirnae, aernar, aqsurghaq maqkaq, aqjeq aryoeq ka-euq maqkaq, ka-eu nar tiqpov cuiv cuiv-aer huiqlar-eu jeq yabi jav-eu mae. Huiqlar-eu jeq yabi jav-eu mae. Tiqpov cuiv cuiv huiqlar-eu mae. Teumirnae arbawr huiqlar gar yamawr nar, ka-eu ghaq aqjeq laer laqkhaq caer-eu mae. Arbawr huiqlar gar yamawr nar, ka-eu ghaq laqkhaq caer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, hawsher nawq arbawr tiqpov tiqpov huiqlar-eu. Iqnan ngaq-euq gharduq laqkhaq caer duidui mir-a. Nawr uqduq tanqnymr oe gar yamawr-euq mirnae, maqsiq, nawr huiqlar-eu maqhuiqlar-eu ngar maqnar. Aerkhawf ni iqnan tiqtiv-ir huiqlar nga laer mawrlar-eu-aq, nawr uqduq tanqnymr jawrluf-eu mirnae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-a lawq, iqnan aqdirmaf zaqdeuq, aqma aqda deuq, aqma aqda deuq zaq bawdov-euq nar, huiqlar gar mawrmawf-eu lof-aer, iqnan aqduimaf zaqdeuq, hawsher nawq, aryamq tiq yamq lafkhoer zaq teu aryamq tiq heu tiv tiv ler nar, yawqghaq nar-eu ciqmawf-a. Teugar laer mqbae, heugar dawqpae jav mae-a lawq. Khoerngae nan zaq tiq ghaq ardzaer muiq-eu baqda mirnae, aqsurghaq larkhawf ciq-a jir nar, aqsurghaq larkhawf ciq. 10 ghaq ciq-ir nae aqgeu ghaq-anr nyawq maqsiq, khoerghaq nyawq gar zaq-anr ghaq ciq nyawq-awr, zaq-anr khoerghaq-anr khar ciq-euq ghaq tawr tawr-eu nyawq ler jir-awr nae, aqjeq mirnae, nawr yawmuiq mirnae, Covid nargawr taqbi nyawq-ir naeqlaf-a lawq. Aerkhawf ni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq bi nyawq ler naeqlaf laer heulof-aer ma-a lawq. Covid nargawr taqbi nyawq-aer nar nyawq ler nar, ardzaeq-aer nyawq ler nar, baqpav kavtif lof-aer dur nya-a lawq. Nar teumirnae aqgeu gar ir-eu khawf ni, aqdirnyaf-anr yanr-eu mirnae-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu shir nawq, nawq-euq zaq ngaq-euq zaq tiqnan myavnuiv byaelar ngae, arnavni muiq-eu nga huiqlar mae. Tiqnan sar tiqnan huiqlar mae. Aqbof dzawq-ir nya lar-a lawq, huiqlar mae. Nawr khawf laqkhaq caer dur, nawq-euq zaq huiqlar gar. Aqyuif aqnyir deuq huiqlar mae. Huiqlar nar, gar yamr dzaq-ir mae. Hae, ngaqbur ghawqmyanr mq ghae-euq sanqbof dzawjir nar, ngaq naeq-aer maqjawr ni yawqgar yawq ir-eu maqsiq. Aerkhawf ni, yawtir tir-eu nga nae cu laf-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, yawtir tir-eu nga nae cu laf-euq ma. Tiqnan keuvlar ngae huiqlar, tiqpov cuiv cuiv-aer huiqlar dav-eu mae. Nawr khawf mawrmawf dur. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq aqjeq laer guisher. Nawmaf maqgui nar, ngar maqmaeq le dav le, maqmaeq dav le nya nya-a lawq. Tiq nyiq smr guisher. Miqyaer jan-eu tsawrhaq saflar paw aqjeq laer huiqlar gar Miqyaer noeqtmq luf-eu mae. Huiqlar gar noeqtmq luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-a lawq, aqjeq ya huiqlar-eu laq? Aqjeq ya huiqlar-eu laq? Bawdov nar, nawq-euq mawrdo ya huiqlar-eu lof-aer, arlawq, aqjeq nga ngar nar, aqcoer maqdawr-eu tsawrhaq maqhuiqlar-eu, aqcoer maqdawr-eu lof-aer khawf ni, aqyawf aryamq keuvlar nar, aqjeq-aer khawf ni ya huiqlar-eu mae. Arlawq, aqjeq ya huiqlar, guiqlanq saflar, arlawq, guiqlanq shar-eu paw ya huiqlar-eu mae. Aqduimaf Kalizaq aqjox shar-eu maqsiq guiqlanq shar nar, arlawq, aqduimaf guiqlanq shar nar aqjox shar-eu maqsiq ghawqmya pov yawqha aqjeq loq-aer nya taef-aer shar guiqlanq shar-eu heu. Ngar huiqlar-euq laer, yawqha aqjeq loq-aer nya laer taef-aer shar nar, huiqlar-euq Kalizaq teunav nav-aer maqpyeuf-a siq. Aer-eu lof-aer khawf ni, aqcawq-euq gharduq shar-eu tsawrhaq jir ni bipyeuf mawf mir-a de, guiqlanq shar. Guisiq tiq nyiq smr aqjeq nga nar, 1 Tersaqlawrni yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer aqjeq aertaq nga. Gui-awq tiq nyiq smr, aqmyanluf laqkhaq caer-awr, aqmyanluf aqjeq laer, Laqkhaq caer-awr aqmyanluf, laqkhaq caer-awr aqmyanluf guiqlanq shar-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq, nuisar ya-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nuisar ya-eu tsawrhaq laqkhaq caer-eu mae. Heu nyiq dawq heu tiqdawq taef-aer dur gar nae maqdur gar khawf durler nya. Nawr nuisar maqof nar laqkhaq maqcaer nya. Nawr laqkhaq maqcaer nar nuisar maqof nya. Nawq-euq nuisar of-eu jeq aqjeq le? Nawr narhaq-awq. Aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, haeq guisiq tiqnyiq smr, Miqyaer-anr jaceuq-eu paw yahuiq lar-eu mae. Jawrkar-iq gaq ngaq-euq gharduq nar, yuqsuf-anr bae bafnaeq mar de. Dawqcar car-eu gharduq nar, mirsheuq soer ngar dawqcar car car jawrgar myavbi dovle mya. Arlawq, byaq laer ngaq-anr khawf damq taf mr-eu jeq nya laer durlar nya siq arlawq. Byaq laer yur nae-or luq laer lar nya arlawq. Yawsanr Miqyaer jawr-eu laer siqlar-eu laer mir-a. Arlawq, nar teumirnae iqnan aqdirmaf Miqyaer-euq dawq-anr jaceuq-eu tsawrhaq nar aqjeq nga ngeur nar, nuima lafkhoer nae heugar sanqbof-anr gar yawkhav maqmawr lar nya. Myavmiv mitaeq-eu laejae-eu, Miqyaer bae noeqmawr myavmiv mitaeq-eu laejae-eu, yawqgar yawmaf hawbar ni myavmiv mitaeq-eu laejae-eu, saflar paw huiqlar-euq tsawrhaq aqyuif aqnyir deuq arlawq. Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Saqdaq maf maqaer, aqbur zaqguq deuq heudeuq Miqyaer-anr jaceuq-eu landaeq ni ghaq urgar yamawr-eu mirnae nuikhanr shir mir-a. Ghawqmyanr maqghae ngar Kalizaq tiq mur par bae ler laer ghae gar nawmaf ya sarlar nga bur de arlawq, nawmaf ya janrlar nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq Miqyaer-anr jaceuq-eu paw yahuiq lar-eu mae. Nawmaf huiqlar luf mae de. Nawmaf-anr bae taqhuiq ma. Nawmaf-anr jaceuq duidui ma. Ngamaf guiqlanq shar ngae, aqjox shar paq maqsiq nya, aqjox jawr paq maqya lar, ngamaf-anr gheu-awr nae nawmaf le nya gar nuikhanr shir-eu laer mir-a maf-eu de arlawq. Guisiq tiqnyiq smr gui-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu paw yahuiq lar-eu mae. Arlawq, 1 Tersaqlawrni yawhuiq 5 yawnyir aqjeq laer 18 tiqkawv lof-aer gui naeqlaf. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer jan-eu jeq-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Heulof-aer janr nar, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Aqdirmaf-euq lafkhoer ghawqmya ghaq bawliq bawbaw-aer jawrdur. Bawliq bawbaw-aer jawr-eu ghawqmya ghaq laer jan ma nga. Ngar aernaeq ma. Yawqha-euq baedzer jawr-eu cawqdeuq-anr bae taq lavtsaq laer ngar iqnan maeq-eu maqngeur de, mr par taq ghovshaw laeq de. Yawqha-euq baedzer jawr-eu, yawqha-euq cawq-anr, yawqha-euq pur lur-eu nga deuq-anr bae taq lavtsaq laer ngar maeq-eu maqngeur. Aer-eu lof-anr khawf iqnan ngar aermawf-eu tiqjeq nar, nawr aqgeu ngae maqkaq, nawq-euq bawliq-anr bae nuima lavtsaq naeq nar, nawq-anr cu-eu ghaq nawq-euq bawliq, pawrliq-anr pawrliq-anr laer aer nga nae, tawrkaef laer aer nga nae, nuima lavtsaq naeq nar, nawr-aq gar khoer hmq lafkhoer ya caevdov laer taqnoeq. Teumirnae ghawqmya pov cawq-anr lavtsaq-awr bawliq-anr nuima maq lavtsaq nar, nawr ghawqmyanr miqya jawr-a. Ngaqdui-anr jir ni maqdav laer-a, bala arpoeq jir ni aqyawf yawoer lof-aer jav-eu taef mae. Iqnan Yeqsur Kali aqjeq aertaq nga, yawqjeq navluf lafkhoer aqjeq laer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Khoerlof, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer aqjeq laer janr-eu jeq-aq, nawmaf-euq gharduq Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqjeq laer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Damq paw nawmaf huiqlar luf-eu maqsiq. Mirnan nuikhof cawv laer aer-eu nar, tsuif nuikhof shaq laer bipyeuf ir maqsiq. Pyur damq garkawv huiqlar luf ma lor. Arnavni huiqlar-eu nga laer ngar nawmaf-anr maqaer. Armyav dawvlanq laer khawf nawmaf-anr maqaer. Aer-eu lawhawr khawf ya huiqlar mae de. Yawqgar yawq taf nav-aer sarcaev nar, Arsaeq nae dovlar nga tiqkhof lafkhoer. Tiqjaw lafkhoer aer maqngeur de arlawr. Tiqkhof lafkhoer aqyuif aqnyir deuq, maqhuiqlar luf maqngeur, huiqlar luf mae. Aerkhawf maqhuiqlar-eu deuq jawr nar, ngar aer-eu khoer-aq huiqlar kar-euq. Saflar paw huiqlar kar-euq. Aqyuif aqnyir deuq, ok, pawqlawq-aer par gui ma. 2 Gawrliqtu deuvma yawhuiq 9 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Yawqghaq nav aqjeq laer guishaer guishaer, arlawq gui naeqlaf caer, gui nya deuq. Yawqghaq navluf, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer aqjeq laer noeqtsaev tsaq-eu lof-aer damq-awq. Noeqshaq-awr damq-eu maqaer, aqcawq khaer-eu mirnae damq-eu maqaer, nuima lafkhoer anr anr-aer taqdamq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer aqjeq laer, Miqyaer gaq-euq mae. Nawr caerpyur dzaq-eu maqjav nga laer ngeur nar, ghoer aqjox janr paq laer-euq, pawqbae laer cawq ur nga, tsawqguv laer myav pyur damq heu ngaer-euq jeq nya laer, laer janr nae laer maqdawv ur nar, teughaq maqdamq ngeur jeq nga laer, hawgar hawq ni guv ngar ngar pyeuf haw mirnae aer ma deuq, teughaq saqlaq keuvler khawf pyur damq maqdaq le laer aqcawq hawgar guv mirnae, ngaer nar arluf aqjox janr paq maqsiq nya laer, ngaer-iq nya le laer khawf ni maqaer nya nga-eu. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, yurdov-awr damq-eu dzaq-eu dawr-eu maqjav. Khoerngae nav tiqghaq nav, pyur daq daq mawf ur nga laer caerpyur jir deuq laer khawf ni maqoe ni jawr-eu dur jawr mae lor maqjawr-eu paq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, aermawf-eu jeq nar laqkhaq caertavni tiq yar ur nar, nawr nuima lafkhoer armyavni damq le laer noeqtsaev-awr, heughaq khaer-eu mirnae damq le, heughaq aer-eu mirnae damq de laer maqbi pyeufni, laqkhaq caertavni ngaq naeq-aer tiqpov aer caw sher. Laqkhaq caertavni laer aer sher tiq nyiq sor. Laqkhaq caertavni aer sher tiq nyiq sor. Laqkhaq caertavni aqkaq dawq-eu zawr ma-aer malar nya-a lawq. Aqjeq-a, ด้วยความยินดี laer aer teu teu nar maqnaq gar dur nya. Laqkhaq caertavni noeqshaq-eu lafkhoer damq-eu maqngeur, laqkhaq caertavni damq kar-euq. Maqnae damq dov le-eu. Ngar yawqjawr navluf aer keuv mir-a arlawq. Pyur 10 yur laf-awr nae tav laer dawv ur nya. Laer beuqbeuq jawr-a laer arlawq, laer beuqbeuq jawr. Aqjeq beuqbeuq jawr deuq-aer nar, ngar 10 dawv ur nae-euq mirnae ngar 9 yur khof laer beuq-eu ma dawr saqlaq-awq laer lar nga. Aqyawf laqkhaq caertavni damq nga tiq baf. Maqdamq ngar caev laer maqgar. Aerkhawf ni nawr laer beuq-awr nae maqjeq maqhaw ni laer jawr nae, tiqpar dawv ur nae ghoeq yar yur khof laer ghae ma lawr laer, khoerghaq jir ni ghoe taer taeq mae loq. Aqyawf jir ni laer cawq ur ta bijav. Aqdirmaf-euq Kalizaq lafkhoer lof maqpyeuf-eu paq laer noeqtmq ma dae-a lawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, teumirnae laqkhaq caertavni aqdirmaf damq kar-eu arlawq. Guisiq tiq nyiq sor, yaerdawq dzaw, yaerdawq gui-eu paw yahuiq lar-eu mae. Tiqnan keuvle ngae, Jarlif-anr bae ur-eu aer, muiqtuiq-anr bae ur-eu, Jarlif-anr bae armyav pov toeqler le. Facebook bae armyav pov toeqler de. Aqjeq bi gui laer saqlaq-or. Facebook bae toeqler-euq khoer bi gui nar maqaer jircoer nya-iq. Aerkhawf ni Jarlif-anr bae toeq urler laer aernar, maqsiq mirshawq tiqpov urler haw-euq ngaer jeq ma laer laq. Aerkhawf Facebook bae urler armyav pov ler aernar, aqhor maqaer nya nya. Nar YouTube bae urler armyav pov, aqhor ngar dzaeq maqaer nya. YouTube urler-awr nae Miqyaer-euq dawqkawq hawler-euq ma nae laer lar-iq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, guisher tiq nyiq sor, aqjeq laer, yaerdawq dzaw-eu, aqjeq laer, yaerdawq dzaw, yaerdawq gui-eu paw yahuiq lar-eu mae. Sanqbof maqsiq nya deuq jurjanr-euq aqnymr nar mawrkawr, aqjeq nga UAB dawv ur ghae-awr nae pan-anr nae narhaq nya nga nae. Sanqbof maqsiq nya mirnae maqgui-aq saqlaq-or, Jarlif sanqbof maqsiq nya mirnae ngaq-anr maqgui nya nya-aer nae aqjeq laer boftaq maqsiq nga-eu beu laer taqmyanr, muiqteuq-eu, ngamaf nae maeqtaq-euq lof maeqtaq-euq khawfni dawv ur ganq taq daef. Iqnan khawfni ngar gawr dawv ur laer ghae-eu beu, dawv ur ganq taq daef. Ngaq-anr maqnarhaq mawf nar yawqghaq yawqghaq narhaq-aer nya mae. Arlawq, armyavni jawr-eu maqsiq, sanqbof maqgui nya nya laer taq mir-anr. Arlawq, Jarlif dzaw-eu paw heushir nan yahuiq lar-eu mae. Nawr dzawluf ma lor. Arlawq, par gui ma. Arlawq, aqjox aertaq nga laer ngeur nar, tiqnyiq sor, Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq-anr narhaq geuf-eu gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaev lerni zanrdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq lawrgawv arbawr lof-aer yamq law tsaqni, arsiq lov-awr aqjeq laer arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer, kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae laer aertaq-euq mae. Aqgeu arbawr aqgeu bawr-anr maqkaq, ircuf yoer-eu aqjeq laer lawrgawv gardzer nuir-eu jawrluf-eu arbawr baqgur gur ler nae jav-eu arbawr khoernar, boeqdzaq lor aqjeq dzaq laer maqngeur nar, arbawr-euq ghaqlawq-anr daef-eu arbawr-aq, aqjeq laer nyoerjawf ni daef-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq nar aqjeq-a, nawr Miqyaer-euq lafkhoer naeq-aer jawr-eu nar, Miqyaer lafkhoer jawr-eu nar, dawq ngaeq ngaeq-eu khawfni, teughaq nar nar ngaeq muiq nya le, teughaq nar nar narhaq muiq-a le laer lawr-iq, ครับผม โอ้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับพ่อ สวัสดี beugar-eu mae, haeq heugar aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq nar, nawq-euq myavpyawq khaqzuiq lof-aer maqpyeuf-a le. Nawq-euq myavpyawq armir lof-aer maqpyeuf-ir-a le. Nawq-euq myavpyawq aqjeq laer, armyawf lof-aer jov ghae muiq-a laer khawf maqpyeuf-a. Armyawf lof-aer myavpyawq ghae lof-aer khawfni haw muiq-a laer Miqyaer lafkhoer jawr nar. Teumirnae huiqlar-euq tsawrhaq pyeuf-eu nar, arbawr ircuf-euq lawrgawv dawqpae jav-eu arbawr muiq-eu lof-aer, nawr Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu nar, nawq-euq daefzir khawf muiq mae laer aermawf-eu jeqjeq pyeuf ma. Nyiq, arlawq, saflar paw aqjox-aer huiqlar nya-eu la? Saflar paw aqjox huiqlar nya. Haqlo huiqlar nya taef-a. Tiq, shiqshaq jir paw huiqlar nyani, arlawq, nawr yadaef le-eu mae. Arlawq, yadaef le-awr aqcoer yadawr nya lar-eu mae. Aqcoer dawr nya lar nar aqjeq nga, hawq yadzaq nya lar-eu mae. Arlawq, hawq dzaq nya lar, aqjeq nga saflar paw huiqlar nyani gharduq, shiqshaq jir paw huiqlar nya ni-aq, daefle-awr aqcoer dawr-awr dzaqghanr dzaqnya lar-eu mae. Tiqpov aqnav narhaq lar mae. Or, nawr zaq armyav ghaq jawr le laer narhaq lar. Ngar zaq smr ghaq jawr ma laer nar, haer, nawq-eu zaq-anr aqsur ghaq bi cu taq le lof-aer, ngaq-euq zaq tiq ghaq maqcu khawf huiqlar-euq mirnae, aqyawf-aer yawqya uvlur lur-aer, aqyawf-aer yawqhawq mr-aer, aqyawf-aer yawqshaq jir lur lur dzaqnya mae. Nuima sar armyav laf mawf. Iqnan aqduimaf jawrgar saqlaq taem taem laer maqsheuqghae nya-euq lawr hawrkhawf, guiqlanq sharle-eu tsawrhaq gui-awr shir nawr aryar ghaq byan-eu. Arlawq, hawsher nawr laqkhaq caer-eu huiqlar-euq Kalizaq nar, nawmaf jawrgar saqlaq maqjawr laf tsawrhaq bimaeq le aernar, ngamaf beu saqlaq tiq ghaq mae, maqmaeq le-euq khawfni ngamaf beu guiqlanq shar-aer ma-aer laer nawr ngar ghaq ghaq bif bif-a laer, arlawq, oeq khof ngaq khof shar-eu tsawrhaq jawr-a. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan ngar aernaeq mawf-eu tiqjeq nar, iqnan khoerghaq maqjawr-eu mirnae, heughaq maqjawr-eu mirnae, heulof ghae-eu mirnae laer maqmyanni Miqyaer saflar paw huiqlar kar-euq, arlawq, shiqshaq jir paw heushir nawr huiqlar-eu lof-aer nae, arlawq, hawqcaf dzaqnya lar-euq nar ghawqmyanr maqghae hawqghanr dzaqnya lar-eu laer ghae mae. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, Miqyaer-euq dawq yadzaw yanar hageuf-eu tsawrhaq jeq nga. Arlawq, heushir nawr Miqyaer-euq dawq narhaq gar ya oe-awr ya narhaq ler lof arpoeq aqjeq khav. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma yawhuiq 2 yawnyir 2-anr aertaq-euq zaqnanq aqcoer aqjeq laer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer aqjeq laer nawmaf khawf saflar paw-euq marjawv ni ghae-eu aqjeq laer aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-awr, nawmaf aqcoer dawr-eu mirnae kakhof-eu aqjeq laer kakhof-eu lafkhoer huiqlar taef-a. Tiqghaq maqsheuqghae nar aqjox can-eu, tiqghaq maqsheuqghae nar aqjox huiqlar-eu, aqcoer maqbi dawr nar aqjox huiqlar-eu, hawqcaf bidzaq-eu tsawrhaq maqjawr nar aqjox huiqlar-eu, Aqyuif aqnyir deuq arlawq, Heqbyaer deuvma yawhuiq 13 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Nawmaf-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq-anr, deuq-eu dawq narhaq-awq. Aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf mr-eu shar-eu garkawv deuq aqyawfmaf Miqyaer-anr yadzaw-euq mirnae, aqyawfmaf nawmaf-euq saflar-anr yawmuiq-aer hawpir nya, hawpir luf, hawpir hawpyav luf-eu mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer hawluf pyavluf ngae, noeqshaq-eu jeq maqjav-aer laqkhaq caertavni, laqkhaq caertavni mrnya sharnya ni, aqyawfmaf-euq dawq yawmuiq-aer narhaq-awr, maqnarhaq nar, nawmaf-euq gharduq tiqjeq-iq aqjeq laer gardanr maqtsoeq-a. Iqnan aqduimaf kavmaqkav jawr ma, arlawq, baqtaq buqcawv jawr ma. Aqduimaf-euq lafkhoer buqcawv-euq lawbaqtaq, arlawq, lawbaqtaq lekaq jawr ma. Ya narhaq mae laq? Ya narhaq mae. Aqyuif aqnyir deuq, arlawq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer deuq, aqyawf ha ir gar aqyawf jeqhu can-anr nae Yeqsur Kali-euq dawq narhaq-eu lof-aer, iqnan, arlawq, nawr khawfni, ngar khawfni, kavmaqkav, ngar heugar nawmaf-anr bae maeq-eu saqlaq pyeuf nga laer, tiqjawr aqnav pyeuf nga laer khawf, ngar ghawqmya pov aqduimaf-euq baqtaq jawrgar tov lef ma. Baqtaq-awq. Haeqlof janr nar meuq-eu jeq nga-iq, haeqlof janr nar jov ghae-a. Ngar aqyawf-anr bae heugar tiqjeq aqnav yamr laer noeq nar, aqyawf-anr bae maqnarhaq ni ngar maqmr. Aqjeq mirnae, iqnan shiqshaq jir paw maqaer, saflar paw maqaer, purnam jawr-eu mae. Saflar paw-euq baqtaq-anr bae narhaq ma. Nawr arnavni huiqgar maqsawq-anr, aerkhawf nawr aqjeq pyeufluf nga laer ngar siqnya le. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq arlawq, ghaqkhaer deuq Yeqsur Kali-anr narhaq-eu lof-aer, aqduimaf khawfni maeqbawq gmr-awr tiqkawv lof-aer, arlawq, narhaq geuf kar-euq gui maqsiq. Tiq Yeqsur tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu, tsovnaeq laf-euq dawq narhaq-euq uqtaf, tiq ghaq tirghaq aqjeq laer cawqcawq-euq mae. Tiq ghaq tirghaq cawq-eu cawq-eu mae. Maeqbawq gmr-eu tsawrhaq-anr maqdur nga laq? Arlawq, maeqbawq gmr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali ghofdav ler ngae, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer maeqbawq gmr-awr nae hadav le-euq mae. Arlawq, yawqghaq navluf laer janrsher ma, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf aqlaf tiqjeq maqyur lof nar, arlawq, Yeqsur Kali ghofdav ler ngae, or laer, arlawq, ngaq-anr lawnmr-aq, aqlaf bafdir-eu nar-aq, maqpar bafdir nya mya, arlawq, maqbi ghofdav ler mawf nya. Yeqsur Kali maqbi ghofdav ler mawf. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali aqduimaf naeq-aer bijawr mawf nya. Aer-eu lof-aer khawf, Yeqsur Kali ghofdav ler nga laer-aq, yawshawr saflar aqduimaf-anr bijawr yaf-euq mae. Arlawq, Yeqsur Kali nae maeq-euq dawq narhaq-awr nae daefluf ma. Daef-awq. Ghovshaw-aer mya laq? Ngaqma mr ngae ba paw, ngaq-anr bae aqli-or laer, aqma maqya jawr nar, nawr micaer maqyaer maryaer deuvtav nar aqli-or laer, heugar heulur kov-awr laer laeqnmr-awr nae, kawrma-aer saevdaf dele-eu de laer ngaq-anr arbawq tiqbawq maeqnaeq laf. Ngaq-euq paeq yawkur bama meuq-anr bae haeqnymr aqjox-aer mqsiq ngaer mya nga. Arbawq-eu bawq ngaer byov mya. Arbawq-eu bawq gheu gheu-aer aqgar khawfni maqcan nya. Aerlof-aer khawf Miqyaer nae bifnaeq laf-euq dawq yawdzeur navluf aqduimaf-euq lafkhoer piq-awr nae can nya mae laer naeq mawf nya. Huiqlar-euq Kalizaq nar, saflar paw huiqlar-euq Kalizaq nar, arlawq, Jarlif gui-awq, guiqlanq shar-awq, aqjeq yurcuiv ghae-awq, jeq ghae-awq laer yawjawr navluf ngamaf saqlaq deuq oe-aer nawmaf jawrgar maqya aernaeq-euq lawr khawfni, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle-eu jeq keuvle-eu jeq guiqlanq shar-awq. Arlawq, guiqlanq shar-awq laer aernaeq mawfnya. Jarlif gui-awq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, guiqlanq shar-awr Jarlif gui-awq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, nawr guiqlanq shar-eu aqjeq ghae nga. Arlawq, ngaq-euq yaqmir yaqha maqhaw shaw naeqlaf-eu guiqlanq shar-awq. Ngaq-euq khaqdzer yaqha maqhaw shaw naeqlaf-eu guiqlanq shar-awq. Ngaq-euq bawrle ngaq-anr maqhaw shaw naeqlaf-eu guiqlanq shar-awq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq arlawq, Jarlif gui kar-eu aqjeq aertaq-euq mirshawq. Arlawq, ngaq-euq jae meuq bae kur meuq yawr yawr laer kur yawr yawr, Jarlif gui gui jawr bo le, yawr ma meuq mae. Yawmar meuq mae. Nawq-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu jeq maqjav-eu nar, คำตอบไปเอามาจากไหน aqgeu gar nae laf-ir-eu. Hae, bikhof damq khof-eu gar laqkhaq caer-eu huiqlar-euq, saflar paw huiqlar-euq tsawrhaq nyiq aqjeq nga laer guishaer nga ngaq-anr guicaw naeq-aq tiq nyiq smr. Guiqlanq shar-eu gar aqjeq laer laqkhaq caer-eu guiqlanq maqshar nar, guiqlanq shar-eu โควิด maqjav lawnmr-aq guiqlanq yashar nga laer, jeq yashar nga laer jav-eu mae. Smr aqjeq laer maqmuiq-eu jeq-anr yanyan-aer daef-eu gharduq guiqlanq shar-awq. Hawr aqjeq laer Miqyaer-euq dawq gaqmawf dzawmawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Hawr-eu Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Tiqghaq nar, tiqghaq nar guiqlanq dawqmaeq gar maqoe laer guiqlanq hawrjeq dawqcar car gar taef-aer oe-awr nae guiqdawq car car-aq nar ghofler-eu tsawrhaq jawr-a de. Arlawq, tsawrhaq jawr-a. Aerkhawf heugar aer maqngeur de arlawq, heugar maqjawr nga tiqghaq mawfler-aq zoe arlawq, maqmawr-aq lawr ngar ghofler-euq jawr nar khawf ni iqbax laqtaq naeq-aq maqghofler-eu ngeur jeq-a. Arlawq, Miqyaer-anr jaceuq mawf-eu taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu garjir laqkhaq caer-awq. Aqjeq par-aer nga, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav nya-eu Kalizaq pyeuflar-awq. Aqjeq maqmuiq nga, aqjeq yawmuiq nga, tserpav nya-eu Kalizaq pyeuflar kar-eu. Shaqzanq keuvle ngae, daqcoer orcoer-eu Kalizaq pyeuflar kar-eu. Aqjeq keuvle khawfni, armyan guiqlanq yashar-eu ler-eu, โควิด nargawr tiqghaq nar โควิด bi paer laer daef-a. Arlawq, aqjeq laer daef-awq maqpar caev mae nawq nae daef nae-a. Arlawq, โควิด bi cawq laer daef daef jawr nga. Aqjeq daefle nawr mawrdov maqngeur-a, aqyawf-aq nawr aqyawf maqcoeq ler-a. Aqyawf-anr bae caev yawqbar ghae-eu, daef daef-euq ni garjawr nga โควิด nargawr โควิด heu ngar micaer deuq-anr dov siq-a nae laer maqpov mawrnya-a. Nawq-anr nyawq ler laer maqngeur lar maqsiq lar. De, taqdaeq, aqjox-aer caev yaf nya paq nga, aqjox-aer caev dzeur nya paq nga, aerkhawf haw yur yur beuv beuv-aer can maqnga, narkaf dawrdawv-aer aqjox can maqnga. Arlawq, de, teumirnae shaqzanq keuvle ngae, arlawq, guiqlanq shar-awq, huiqlar-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar-awq. Aqgeu jeq-a Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq. Arlawq, tiqnyiq smr ngaq khof shiq aqghof tser tiq yar tser tiq tiq nyiq yar smr-ar oe yar nga ya. Guiqlanq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awq. Miqyaer nuima tsaq duidui mae iqnan. Maqoe-eu deuq-anr aer maqngeur, maqoe-eu deuq khawfni maqdan-eu mirnae, aqkar jawr-anr par-aer nyani ghaqkhav lar-awq. Hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq laer, guiqshaer ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq laer, ngar maqmyaq lar mawfnya. Heu navni ngaq miq-anr gaq nar ghaq ma. Ngaq paeq nymrjir lafkhoer gaq nar ghaq ma. Nawq-anr maqgaq-eu khawfni ngaq dzaer gaq-eu nawr. Ngaq miq-aq maqngeur, dzaer gaq-eu nawr. Jawr-anr bae yawnyir jir mqtaf-eu maqzeu jir mqngeur gar jov-eu ma. Miqyaer lafkhoer maqzeu tafcaer mawrjeq bawnya aqjeq maqjav. Yeqsur Kali-euq tsuif tiq tsuif taef-aer jav-eu mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq aqjeq laer ngaq nae aer cawsher, ghoer-eu gaq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq myaqlar-awq. Myaqlar-awq aer-eu maqur gar aer maqngeur de. Heumyav taef-aer jav gar myaqlar-awq laer aer le. Arlawq, ok. Hawr-eu yawqjeq navluf lafkhoer aqjeq laer Miqyaer-anr nuima taq-eu tsawrhaq pyeuflar-awq. Jeq-or, ngaq-euq gardzer-eu โควิด nargawr javlar-euq mirnae aqjox janrpaq maqsiq ngar nuima taq-awq. Gar-eu maqjox janrpaq maqngeur lar nuima taq-awq. Miqyaer janrnya mae. Ngaq nae aer cawsher tiq nyiq sor, Miqyaer janrnya mae. Nawr jir siqnya mir-a nae, Miqyaer janrnya mae, Miqyaer nuima tsaq-euq nar. De, arlawq, aqnyir deuq-awr, teumirnae arsaq saq-eu dawq nar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Guisher tiqpov arlawq, yawdaef daef-eu yawqjeq navluf daefle-euq nar, huiqlar manrlar arlawq, huiqlar-eu mae. Maqhuiqlar-eu ngeur nar aqjeq laer gardanr maqtsoeq-a. Aqdui Kalizaq deuq khawf, Miqyaer-euq lafkhoer kakhof-eu jeq za-eu ngeur nar, tiqnan aqjeq laer sar-aer tiqnan daef-eu saflar paw huiqlar, aqjeq laer tsawrkhav khavlar gar, Miqyaer aqjeq laer, Miqyaer aqjeq laer noeqtmq luf-eu mae. Guiqsiq, nawr Miqyaer-euq lafkhoer aqjeq laer, nawr Miqyaer-euq lafkhoer aqjeq laer, huiqlar luf ma lor. Huiqlar kar-eu. Aqjeq jircuiv maqaer nyani nuima paer-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, aqjeq jircuiv aqdirmaf-euq kmq keuvle nar, ghaq heulof ghae nga, heughaq heulof ghae nga. Aqcawq nae bi aer-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, aqcawq-anr aer-eu tsawrhaq-euq khawfni maqpyeuf kar-eu. Aqjeq nar, ngar taef-aer heujeq bimr laf-euq mirnae, ngar taef-aer-euq aqyawf saef-awr, ngar taef-aer deuv-awr, ngar taef-aer lur-awr nae tov-aer nar nawr taef-aer dzaq-awq laer. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, huiqlar kar-euq. Hawsher nawr, guirlaq guirlaq-aer, aqgeu gar ircuf shaevdav haq maqsiq nga laer dur-aq maqngeur nga-eu, laqguir taq-awr nga. Aqsurghaq-euq kmq laer janr-euq maqsiq nga-eu, siqnya mawf-eu laer mya. Hawsher nawr, baqtaq oer nae bimr-eu laq? Heugar maeq-eu saqlaq oer nae bimr-eu laq? Aqsurghaq bimr-eu, nawmaf birtaq-euq mae nae huiqlar-awq lawr. Yawqha-euq gar yawqha jav deuq huiqlar-awq lawr. Aqjeq yamr nga laer pov-eu tsawrhaq pyeuf-awq lawr. Yamr nga laer caev yawq-eu tsawrhaq maqpyeuf ni. Nawmaf nae pavdar naeqlaf-euq heujawr nawr maeq laer aer-eu tiqjawr-aq nar maqmaeq, maqmaeq mawfnya, nuirgawq gawq-awr nya, maqpar maeq ma. Ngar aer haw-aq laq? Nawmaf-anr daeq-eu maqngeur de. Teumirnae aqdirmaf-euq Kalizaq-euq ghanrcae, aqcawq nae bidaeq-eu tsawrhaq maqpyeuf ni, aqcawq-anr daeq-eu tsawrhaq khawf maqpyeuf ni, mr-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Tiqghaq-iq sheuqghae maqjawr khawf, yawqha-euq khof nar yawqha baw-awr nae sheuqghae-euq nar, le nya mae. Sanqpaq Yeqsur Kali nawq-euq gharduq bi sheuqghae-euq tsawrhaq nar, saflar paw huiqlar-awr tsawrkhav khavlarni laejae-awq lawr. Aqjeq janr laer yamyanr, aqjeq janr laer ya aer saeq-a. Hawq taef-aer aqjeq ghaq aqcoer taef-aer bif bif-aer, lole-anr ir-eu zaqdeuq aqnmr baf deuq aqcoer bif bif bidawr mae. Pawv siq pawv har laer keuvler nar aqcoer, arlawq pawv mawrnuiq laer keuvler nar aqcoer maqpar-aer bidawr mae. Mawrnuiq keuvler gaq-anr aqcoer caev caev can-eu nar nawr-aq maqgheu lar nga laer aer paq ghae mae. Teumirnae, aqnmr bav pyeufluf-eu deuq-or, aqcoer dawr-eu hawqcaf caf dzaq-ar dzaq-eu aryamq keuvlar maeq lor. Hawq mr dzaq-eu aryamq keuvlar maeq lor. Iqnan ngar maeqluf-eu garkawv heu nar, huiqlar-euq Kalizaq pyeuf taef-a laer noeqtmq ma de. Yawqjawr navluf-aer taqbi jawr de. Ghawqmyanr maqghae-aer ngar-eu gar davlar davlar-aer maqpaq yamaeq mae. Aqjeq mirnae, saqlaq jawrlar-eu nar saqlaq sheuqghae-eu tsawrhaq jawrlar mae. De, ngar yawqgar yawqjawr-ir, ngar yawqgar yawq-ir, nawmaf aqgar jawr de aer ngae tiqjawr, ngar aqjeq laer aer nar, Yuqsuf-euq Kalizaq-anr jawr-eu tsawrmyanr khoer aqjox bi gaq ler le. Nawmaf-euq Yuqsuf beu-or laer aer-eu nyiq jeq jav. Doe laer-aq laer, cav-eu laer-aq laer, aqjox bi gaq-ir. Ur laer nar saq bi saq laer-eu laq. Aer jir-awq lawr saq lawq, aer jir lawq, aer jir lawq. Or laer aer-eu, aer jir lawq nyir-awq aqjeq laer aer laer ghae le, cav laer-aq. Or, doe laer. Nawq lov jav taef de. Aqjox-aer bidov lar le. Kawvlawr guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawr ngamaf iqbax ya pyeuf gar, ngamaf-anr kakhof naeqlaf-awr, ngamaf-anr bihuiq lar-eu gharduq, nawr ngamaf-anr bae guiqlanq bifnaeq laf-eu mae. Iqnan nawq-euq guiqlanq-anr noeqmawr nae, ngamaf heugar ya oe-euq tiqghaq nav khaer-eu mirnae oe-euq taqbi pyeufnaeq laf. Ngamaf yabi yadamq-eu jeq tiqghaq nav khaer-eu mirnae khawfni taqbi pyeufnaeq laf. Ngamaf nawq-anr ya jaceuq-eu jeq tiqghaq nav khaer-eu mirnae jaceuq-eu jeq khawfni taqbi pyeufnaeq laf. Nawr khaer-eu mirnae jaceuq-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq zawr mar-aer huiqnya. Iqnan ngamaf-euq Kalizaq armur-eu mur sheuqghae-eu ghaq loq mir-a. Miqyaer nawr sheuqghae naeqlaf gar ngaq ha noeqtmq ma. Iqnan keuvni nawr sheuqghae naeqlaf gar khawf ngamaf noeqtmq ma. Teumirnae iqnan heugar ya-eu urtaq-euq deuq aqyawfmaf aqcoer dawrluf nar, aqyawfmaf tiqpov sar tiqpov huiqlar nae hawqcaf dzaqnya lar, hawqghanr dzaqnya lar, aqcawq-anr mrnaeq-eu Kalizaq pyeuflar nyani, nawr Yeqsur-euq Kalizaq naeq-aer jawr sheuqghae naeq-awq. Tiqnan keuvle ngae tiqjawr aqcawq aqcawq-anr bae hawq mrnaeq-awr, hawq cavcav naeq-awr, aqcawq-anr aqcoer zeur naeq-eu Kalizaq pyeuflar nyani khawf, nawr jawr nae bosav naeqlaf-awq. Narhaq-eu yawqdawq navluf aqyawfmaf narhaq-awr nae, jir huiq taq-awr nae, aqyawf paeq-eu nymrjir lafkhoer zmq-ir nyani, nawr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awq laer, ngamaf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu Zaqmar Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq.